hambai tini sini press media rokno Khowai Salka Division Committee eba Khowai Purbo Division tini sini yot IPFT rok thangnai sini joto tairego basaibari hasungni khorango katal committee reform khaimani wasung sablaima haino tini jeng Lathakolok party office Lathakolok IPFT party office tini jeng sini sabuina halaika sini Phainai 23 August 2025 Tiprasa Institute demand deno tuyui sini iyo dokjotono khaba sajak tei chung samung boboi kotharbai khaina hanai tini chung chikonsa sini press no chung Kobok tei phaiman bagai hambai tei yango ani yagra bwkhago ani secretary Khowai Salka Division ni secretary sini Taku Mukesh tei ani yango ani debra bwkhago yot IPFT ni AGS sini Taku Gandhi tei kaisa tei khoroksa ani yaksi bwkhago bobo central committee ni organizing secretary sini Taku Puila tei sini joto uklogo basajak ani colleagues ang Khowai Salka Division ni tabuk yot IPFT ni president ani bung Porimol Debbarmani tini jeng okokno jeng kaisa joto no sini division ni ngoi saimanthun tei khanathun jeng je sini chapmwng butang rok bahai ke jeng samung khainani abono jeng chaplaika tei sini Tiprasa hasteo sini IPFT khainai rok yot IPFT khainai rok no jeng obo kaisa saklaimung 23 August sini Tiprasa Institute demand day obo jeng 2009 ni simi no palai phaio jeng taklaibai jeng palainai jeng agi Delhi o thang palaio taklai jeng Tiprasa hasteo palai lainai hingkai jeng sini yot IPFT rok asaka khaba chaitau phaija abon bagui jeng hambai teisa jeng sapiro jeng 23 August ni bagui sini taklai Khowai East Division Committee eba Khowai Salka Division Committee rok belaino borok kubang khai jeng nokharnai jono party ni hoite prai 1000 moto target rijak jeng aboni dabolda jeng plangmano jeng chaitok lainai abon bagui jeng sini 23 August ni bagui tini ni simi jeng samungo nokhlaika tei o tal July tal 23 tarik July tal 2025 o sini 23 August o langma riwi thangnai sini 2019 o sini Tapan Debbarmani bini samung bini mangkhor jeng Paka rinan bagui jeng already tini chaplaika sini parents rok sini Khowai Salka Division ni joto leader rok jeng ajaga samung tanglainai tei o salo jeng teisa jeng kaham khai sini samung jeng 23 August o bahai tanglainai bo saito jeng bo leader no songnai gari bahai ke jeng tlangnai aboni bagui jeng joto tini sini leader rok kahamgo wansugui jeng chaplaika tei belai disciplines bai jeng belai no sini borom riwi mane jangnai be mane laino sini buskang 23 tarik August ni bagui jeng khaba chalaijak abon bagui jeng belai no tongthokjak sini press je Phainai no hambai sini takukno nini bisingtui sini awaimung joto sara Tiprasa no thangton hinaino tini jeng 23 tarik ni bagui sini o chaplaimani no jeng saklaimani hambai Bishiburumno chini kermatai jengno hamya chayani yakni katirui tonikha chini laibu mani shimi khulumjagi phaimao chini matai chini hao bini hamari rumang tongthum DDAADC ni ungui chung jotono kerni kha kaham tei chiba yapharo